Bises khe YTF ni president rok, tei boroni YTF ni youths, tei Tipra Mothani kaisa kainwi leader rok. Jai hok, democracy o debate wngmani omo belai no kaham, alochona wngmani, somalochona wngmani, atmo somalochona wngmani, omo strong democratic country ni bagwi ba state ni bagwi belai kheno healthy hwnwi sinijago. Baksa to chajakliya phang bai sinai, karon kwbwi kok jebor phano riyok, kwkha, meser omo hai no wngo. Ang jodi si chaya kok samani tongkha hwnkhe ang nirokni thani nakarmung sano sikade. Kintu kwbwi kok wng tongmani hwnkhe nirok bo o kwkha meser no hojom ma khainai. Politics ni hapharo phaikha hwnkhe. Chini takhuk James belai khe special kok sakha, bongkha mohai. CPM ni amolo Durga Puja rok ganda laha hwnkhe ba jekunu ekta utsob wngla ha hwnkhe tesli rok samung tang rwo, tei khwtwng rok bago, ri rok bago, hwnkhe tei sari, duti, gamsa, longi rok bago, yes, omo bago, karon kaham dino ri bagma rok kaisa subo hojak. Hwnkhe omo to kaham jinis se. Ri nai bagya pho. Ari chini borok rokni aphuru biyang swbale ri tak, ri ta tagwi phalbo. Chini borok biyang ni aswk ri tak manai bahai khe biyang no romanai bo. Ri singani kok ble main ba bwsakno khobolani. Nwng nogo tagwi kaphro khwtwng rok, khwtwng bagwi nogo tagwi kaphro nwng ri tak kheno kandi ta. Nwng nogo khe gamsa kanya deba? Acha, chini culture ni ri aphuru hwnkhe nwng tabuk je kai tongmani bo khe nini culture ni ri de? Nini dress de bo? Western culture si. Kaje omo hai chikon chikon jinis rokno twi si nirokni matha betha. Wanao nirokni o mentality no. Ri bagmani si chajakya, khwtwng bagmani si chajakya. Nirok tabuk tongmani khwtwng rok ri rok bag bang khe khwtwng bag ba. Aswk chajak wng tongkha khe. Age TUJS, INPT khainai rok twma hi slogan rosi si bengaiye. CPM khwtwng twngsa nanai rok, CPM bai bande jaknai rok hinwi si slogan rok. Aphuru ni mentality thaksa nirok ni ori tongkho. Mane khwtwng bagma rok sa si dukho wngjak. Jai hok nirok ni bepar, joto sara prithibi o kwbangma borok tongo, bomo hai khe bomo borok wansok, jotono to aswk sai kol paiya. Tripura haste o wansa rok kwplwng wngmani bono Dosrot Deb no ba Communist Party no pharwi khe berlai. Ang sawani musugo kisa tothorok nailaija de nirok. Hai nokha khopre kok ta salai di. Ari Dosrot Deb ba bo kendro sorkar ni kuno montri de tongmo, bahai khe citizenship rok manai bo? Bahai khe citizen, nini desh o, nini state o phano borok bangmani bo sompurno babe central government ni yago. Border swbani central government ni. Citizen rwani right swbani oroni central government ni. Hinkhe oro le Dosrot Deb to male khai manai sagra de. Esara o somoyo, aphuru somoyo Dosrot Deb police rok bai, o raja ni Tripur sena rok bai ripre ripre jagwi se huijagwi mang se ma tong. Education ni sikha ni kok samani hinwi. Are historical nini nai naikha hwnkhe oitihasik karone ek somoi to Bangladesh bo chini Bharat ni ongso no. Hwnkhe bo phaisinai tei phaimani no kebo chajakya bwle, chwng jara Communist Party khainai ki hondi bukung bara ki hondi wansa koi chajakya bwle. Hakhe se hakhe phaimano. Haiphano omo kaisa fact wnglo, kwbwi omono manwi mana lai sinoi. Hwnkhe nirok bebostha khaidi bono reho rohowani, bahai khe rohomano. Bo bo kwrwi. Road map twma bo bo kwrwi. Hai CPM Dosrot Deb se bo wansa da. Bai khe le damanai bo sorkar se kwrwi. Chini Communist Party ni sorkar phaimani si 1978 o si phai. Hwnkhe 1951 o si wansa rok Tripura o kwbang kuk ching paila. 71 o to hai brung brung khe se phai sio aro ei juddo wngphuru. Hwnkhe opposition no tongwi bahai khe le kuno MLA bo kwrwi, MLA bo kwrwi, bahai khe le bo aswk hakhe wansa rokno narwk hinwi rok homa kha ba. Kendro sorkar itsa khaila hwnkhe jepha jaga borokno tilang thang mano. Kuno Dosrot Deb oro kuno kichu khaiyani kwrwi. Omo kaisa slogan rwkha thik, je bastu harano bastu ma rwnai, kintu Tripura o ma rwnai. O kok saya, karon Tripura o jara phainai rok, phatani phainai rok, belai no khasa swngchai, mane, ei ri kwrwi, kanchwlwi kwrwi, mase, chini borok bo mase manu ya thik no, kintu borok je kharsai phainai, borok bo tei bo obostha hamya khe phaimani. Je human base khaiwi, humanity no uansugwi, o slogan rwjakmani. Kintu Tripura o no ma rwnai, o kok kintu sajakya. Esra Communist Party bar bar no aphuru bo sao, je phainai no 71 ni pore je phainai no phirok tilang thangdi. Kintu Kendro Sorkar tao bo tilang, Kendro Sorkar o saba tong Congress. Chini bubagra ni family rok bo haino Congress. Tarpore bo de Communist Party de dos. Omo nirokni, nirokno jara hakhe sanai borok si, mane joto ni se omo hai khe bisakto bokhorogo da dai rw. Jate nirok youths mane lama korok thung, omo hai khai misguide wng thung hinwi. CPM ni amolo thwikha bo Robi Liton tei Sukuram Debbarma tei twma twma rok hinwi salai kwnwi khe thang. Ari je kuno ni borok ni je kuno party ni amolo phano wngthung, sorkar o phano amolo phano thwi thung. Bo murder phang thung, je phang thung, intention mane itsa khai de buthar ba natural de thwikha bo, je khe phano thwila hwnkhe bo haya. Kintu nirokni mindset o sudu Communist Party ni jamana o thwimani bo mangsi. Hwnkhe boni se chwng Congress amolo chini aswk forest julum khaijagwi butharjakmani, nini krisok hottangmani Golagati rogo, nini Kumari Moduti Rupasri thwimani Titun Prothani birudde rogo hajar hajar GMP ni kormi 1800 jona tak bortomano nirokni sorkar. Aphuru bo thwi tongo borok. Nini Biswajit Debbarma bahai khe sal kwthang kwthang wok tokthar tei khe tokthar jakha. Sonamura o drugs mafia, BJP ni drugs mafia rok bai dui tara police officer bahai khe pherei buthar jakha. E koyek din age nini Bastoli o drugs mafia bai chini borok toktharwi rwjago. Omo hai khe kwbangma gotona tongo, rape bo haino. Kintu nirok sudu mui toma o CPM somoyo hai wngkha bo. Tabuk nirokni sorkar tongo. Asamino roi kari cholai di. Bono bo maya. Hinkhe omo hai khe mangno hakhe borokno butua ta banok lai di. Bir Bikrom Kishore ni mungwi murti swnaya pho. Are Bir Bikrom ni mungwi chwng Tripura University o thangna khe auditorium kotorma rok jo murti nukya diba nirok. Bir Bikrom University swnakha. Bir Bikrom International Cricket Stadium swnakha kotorma khaiwi. Hai Bir Bikrom ni murti mang de sara rajyo tangma tongchini hinde bo de samung. Raja ni sai phano gonotontro deso proja kotor kuk. Raja rok bo chabaiya nungbaiya. Proja ni bagwi se ma uansuknai. Proja ni thani si somosto sorkari sep sap tilang ma thangnai. Hai singa nangna bole mindset ba. Hai CPM amolo twma khaikha pho. Are nirok twma khaikha bo. Pung wok tok rowani khe CPM first pho. Bono kebo paigla pho. Ari. Hingke nirok twma o pass wngkha bo, nirok le bo jaga pass wngkha sadi. Bo jaga kwplai wngkha nirok. Communist Party sudu khwtwng, ri, wok, tok, pung bagya. Lekha bo phwrwngkha. Boi magwnang rogwi si Congress ni amolo boi nawani bagwi, patho boi nani bagwi si guli kokjagwi ma thwio. Boi magwnang rokha. School thangkhe stipend manai jat khaikha. Hostel swnakha. Kwchal kwchal ni borok rok phai pore thung hwnwi. Kami amchaio chikon chikon school swnakha. Jate hachal kwchal hingwi thangwi pore o nangya natwi. Mid day meal chalu khaikha. Hakhe nwng sinai ta, waisa bai bahai khe nokha kuchuk ma ole kama sinai ba. Suru to jephru phano chikon bai no wngna ble. Hai toma khai khe, toma khai. Communist Party Sorkar o phaimani yagulo chini borokno rong rong si chakri rw sio. Prai 60,000 borok rokno chakri rwkha chini Communist Party borok rok. BA pass no bo rwkha. BA pass tongma se manthokya. Four class bumung swima doro eight pass rokno sano rwkha. Economically jate strong na twi. Boni bwsarokno tabuk middle class wngwi Communist Party no samung nangjakliya, siliya, pok thangkha. Hinkhe hai tang di, takhurok bukhurok kwbwi no kwbwi hino ma sanai. Road swnakha. Ari koita block chini ADC area o tongba tabuk 58 khan block bising 50% chini borokni bisingo khai rokha bwle. Health center protik VC o no khai rojakha, ponchayat o no khai rojakha, office kwtal tangjakha. Hinkhe current tongkha roijakha, la swnai roijakha. Hinkhe o samung rok basic chikon chikon samung rok bo CPM phaiya kho swkang bo wngma o na bwle. Congress ni amolo bo wngma o, raja ni amolo bo wngma o, wngma o, wngma o bwle botrok ba. Hinkhe tani Communist Party kaisa le hisab ma rwnai bo nirokno. Bo si bwle asol kok ba. Communist Party kaisa le tani hisab ma rwnai. Communist Party ni se nirok teibo sorkar kwdwk chakha, tak bortomano bo nirok 10 bosor chanai kha, ADC o 5 bosor chanai kha. Hinkhe Kokborok no twi kok salai, Kokborok, amani kok, Kokborok. Communist Party sorkar phaimani loge loge no Kokborok no Tripura ni bhasha swikriti rokha. Bonse swkang Kokborok no oi je nini Congress ni mukhyamantri tongnai rok jongoli bhasha hinwi se hwngo. Omo chwng bujiya kukumeku omo jongoli bhasha motorok sorkari bhasha wngya hwnwi. Andolon khaiwi si o sorkari bhasha ma tobo. Chini Dhananjay Tripura bhasha shohid hinwi chwng bosor bwrwng bono twi chini kormosochi wngo. 3 March ta bwskang mas ni 3 tarigo Kokborok palai, chwng Kokborok de palaimani nirok se chajakya. Ari script, chini nijeni script si kwrwi ba, Bangla bai phano wngthung, English bai phano wngthung, kok kwrwi bwle apoti kwrwi, tani kham khaba English bai le ma wngnai bo le wngya kwlai lang bo. Ari joto to English maya bwle, Bangla ni line ni bo phainai tongnai, English ni bo phainai tongnai, hinkhe kainwi option khula tongkhe nirokni osubida de wngjak hinkhe. Ang le osubida wngjakya. Jokhon chini script swnajaknai, chini berthota omo tabuk sano swnajakya kho. Jokhon swnajaknai aphuru chini script bai no, script bai bo wngthung, kono kok osubida wngjakya. Hinkhe hai je pha jaga se dos rok tuklai, nirokni dos je nirok bai khe pholwi tong. Bono bo kisa salai di. TMB accord no twi salai. TMB ni somoi TMB khaikha. Ei TMB accord khaiyani bagwi koto borok sohid butharjakha, chini ugroponthi tak silai yakaui phaibaijaka. Kaha kok ek somoi chwng age phano hwnmani silai bai kono somoi somadhan wngya. Ditiyo biswajuddo o sasi thung pore koklai thwilai pormanu bum romani pore bo table o se achogwi kok ma sao. Chwng age bo sao. TMB accord no sale. Bo TMB ni accord se nirokni Tipra Mothani accord yo tan nirok kisa khe borokni TMB ni credit nani wnglai bo. ATTF agreement, ATTF ni se nirokni yo. Hai borokni credit se nana lai. Slogan bo haino o Tipra nini IPFT ni Tipraland no segwi Greater Tipraland hinna lai tekha. Constitution solution nini Jitendra Chaudhary bai sajakmani bono no sai tongjak kha. TTADC no 125 amendment bill pass khaiwi more power ni kok. Nirok Tipra Motha sa achai kho swkang boni 10-15 bosor swkang no chwng bono tei andolon khai tongo. Nirok bo chwng 125 ni kok salkhe dur hinwi se hwnlai. Tak borok ma phaikhe ba, jai hok phaikha kaham kha. Nirokni agreement no chwng chajakya wngya, kintu dalar agreement ta khailai di. Nirokni neta kotor rokno sao, omo joto dalar mang se hin. Chwng saya nirokni Tipra Mothani neta kotor kotor rokno. Bubagrani soman level ni neta rok no sao. Motor thung dalar si. Asole actually bo BJP no somorthon roman si. Ani nwng si sao je maya sak kuno compromise kwrwi hi. Hwnkhe bo hai maya kho swkang nirok compromise wngwi hai hara khora wnglai tongmani bo. Bono bo sadi ta. Culture ni kok sao nwng. Culture. Ari GMP phaiwi, Gonomukti Porishod phaiwi, Jonosikha Somiti ni chini neta rok, Kokborok bai gain, Kokborok bai natok, Kokborok bai rwchapmung suya hwnkhe, kubui kubui no komol thangkhamung chini Kokborok culture tongmung chamung Hojagri, Goria Mamita. O Rajbari o to Kokborok bo salai liya, Rignai Risa bo kanlai liya. Chini borok rok thakhe se mwnajak se tongbai sio. Nai nai di Rajbari chottor. Chini borok rokni bagwi mungsa swk kuno mukumu de tong. Phatarni phainai jara borok tongnai. Nini Umakanto hwndi, Rabindranath hwndi, ang haya samani ya. Borokni bagwi khe nok rok swnajak tong. Chini borokni bagwi twma tong. Nirokno swng nirokno. Hinkhe omo hai khe mano dalar sawi yogwi thangmani hai ya. Kwbwino kwbwino ma sanai. Masa khe sawo Bisramganj o phainai phaidi pho bahai khe market sana kha pho. Ani bo, ang bo Bisramganj o sable. Nini da Buddha ni kok sao ta. Ang bo Bisramganj no sao. Nwng o market shed, thik ase, omo nini obodan tongmani oro market shed wngthani belai belai khe hambai. 100 bar khuno teibo omo hai obodan wngthung hwnwi. Kintu boni gandaro je nwng building kotorma kotorma khe tangjak, nukhung kotorma kotorma khe rwjak, bono khe nwng nukya diba? Bisramganj o ani protidin ni lama se phainai phaidi pho. Debate khainai nirok bai, twma debate khainai, boro debate khainai, twma bisoni twi debate khainai. Na itihas ni somporke kono kichu silaibo. Hai nokha kopro hai salai khe se. Jukti bo kwrwi kha, totho bo kwrwi kha, iyang, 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 iyang rok hai salai. Kono line se kwrwi. Hinkhe borokno bibranto khaimani bondo khailai di. Nirok to salai chwng Budo basa ni bagwi ei rajniti o phaiya, Tiprasa ni bagwi se phaiya. Bwswk jora twi Tiprasa ni bagwi khai tong, jonosadharon nugwi tong. Ebong Budo je bachaya, election phaikhe ui nini rajbari phatetwi phatetwi khe chwrwi khoklaimani. Bulaitwi bulaitwi khe mokol kwchak kwchak khe koini koisi nailaima le jole laimani. Ang maya khe ang tei khoroksano pasi ronai le ham bo hai jat aswk dorok wnglaijak. Election o bacha tei tei omo de. Hinkhe omo hai batpari dala kok rok bisi ta salai di. Suja sapta samung tanglai di. Manwi jono chajak phang nai, chajaknai bo tongnai. Kintu chwng jototuku simani chini knowledge o, chikonsa knowledge. Ei James de, Suraj de, little knowledge hinwi sao. Ang khe sani musugo nirokni aswk infinite knowledge tongo, unlimited knowledge tongo. O knowledge o chini o chikonsa little knowledge rokno bo kisa masa dawi jaga rwdi. Chwngno kulani bagwi Tripura ni itihas somporke, Gonomukti Porishod ni itihas somporke kisisa khata khati khaiwi sani sresta khaikha twma. Bubagra Bir Bikram Kishore nini 450 school no chubani bagwi rang rwkha. Obo thik. Kintu bahai khe ma rwkha bono ma sinai ble. Ei Bir Bikram Kishore Bubagra bono sikkhani andolon twmani khai, sikkhano twmani para kami school o twi thangwi school khulok hwnwi kwthang eba kwthwi Dosrot Debno bokhorokno tobwi rwphaima khe 10,000 puruskar rwnai hwnwi gosona khai. Brown Saheb Second World War paiwi oro jaga nini Rajbari o sikkhani daityo nao rojago. Bo nukha borok to Ingres jat. Sikha to kaham, bo to sikha. Boni netrite si koya boya khe si o school no ma khai. Teibo school rodi hwnmani roya, jole jago. Bono jole jagwi no Brown Saheb no bo haino dati dati boni pod ni yakarwi rwi rwo. Soiliya ta bo haini sikkhani pura akromon wngkha hwnkhe ba. Hwnkhe onek kisu khaikha bam Tiprasa rokni bagwi onek kisu khaikha. Muito narwknai de narwkya bo nirokni bepar. Rubber kairokha nini hazar hazar hectare. Ek somoyo rubber kairokla hwnkhe chini borok rok thwisinai, chini borok ni chajaknai kwrwi wngsinai hwnwi. Aphuruni birodhi, bam birodhi jara tongnai bumung sani muchukliya. Borokno aswk dorkhe bumung swlai laikha, borok waisa da wngkha, waisa ruwa wngkha, waisa bwlai wngkha, waisa twma twma wnglaikha borok. Komla rokha, anaroso kairokha, chakri rok maya hwnkhe pukhri khuroi rwbaikha, current, pherang, twi, thumproi rwmakha hai chwng kuno somoi saya. Hai phano chini ba Communist Party ni je khomota tongsak rwani chesta khaikha. Bo si kok. Joto ni sai kok, accord ni sai phano kok kotor wngkha tabok Forest Conservation Act. Tak 2023 ni December maso ain pass wngkha. O act emon babe khe swijak tongo, border ni 100 kilometer bisingo kendro sorkar je kuno somoi ichha khaikha hwnkhe o land no acquire khainai nai, naiphinai. Oro ADC bo swijak kwrwi, mane ADC abo swijak kwrwi. Thungjak ADC no bo namal ha, general no bo namal ha. Tani botrok birodhi ni rok thaisiba kok saya. Saboni nangmani bwle botrok bo. Important ding jaya nirok borok botrok no. Age land allotment committee tongmani. Ei BJP phai land allotment committee porjonto segwi nakha, tabuk chini borok o se dumping ground rok khai tong. Omorpur rogo. Hwnkhe ei BJP no si bisa sao. Je BJP chini borok rokno borok sa se honi muchuk jaya. Tiprasa sa se honi muchuk jaya. Jonojati hinwi se hwn. Jonojati ni ortho si sibai. Siwani nangnai. Chwngno borok Adibasi hwnya. Agini sini tong phaimani borok ni borok chwngno gose sinaya. Jonojati hinwi se hwn. Hwnkhe onek jona jolejaknai, hai phano kwbwi kwbwi no tongnai, bo dala wngya. সবাই জানে, যারা পুরান, সবাই জানে। ঠিক না? 30 বছরে এক লাগাতার এইখানে আমি কাজ করে গেছি। আমার এটাতে আর খুশি কি? আজকে তাদের সঙ্গে আমি কাজ করে আইছি। সব যারা ইঞ্জিনিয়ার আছে, সব আমি কাজ করি। 30 বছর কাজ করে গেছি। আমার গর্ব হয়, তার জন্য আমি এই এডিসির জন্য আমি, মানে, মানুষ কয় দিও না, দিও না, আমি তবু দিই। অন্য minister Ma minister rok omo hai khe PWD rogo visit khaimani nukjakya, phiya tini nwng sak baithang oro phaimani tamo reason? Belai hambai joto media rokno, karon ang pogwi maya, 30 bosor ang bo o office o joto staff rok bai no ang kam khaikha, joto engineer rok bai ang kam khai thangjak. Ang belai no khatongo borok no, belai no ang muchungo borok bai malainani bagwi. Tini jora kaham manna bagwi ang tini borok bai phai malaikha, meeting khaikha. ADC ni bibinno je development work je choli tongmani, bono naikolna bagwi phaimani. Chief Engineer office o joto borokni Executive Engineer, Chief Engineer, Junior Engineer, Assistant Engineer jotono tongo, tei office staff tongo. Ta phai malai phaikha, kaham no meeting kha. Bwskango o ADC no teibo development khaina bagwi, teibo plan khaina bagwi. Karon ADC development khaya khai Tripura development wngya. ADC ni Tiprasa development wngya khai Tiprasa development wngya. Ang naio Tiprasa rokno development khainani, Tiprasa rokno kwchang bwskango tisanani, chwngbo muchungo Tiprasa lama kaham himnani, twi kaham ma nwngnani, pherang kaham manani, school kaham manani, hospital kaham manani, joto manani muchungo. Karon tabuk chini bororok, chini Tiprasa engineer rok onek wngkha, chief engineer, assistant engineer, junior engineer rok wngkha. Tabuk borokni daitto, borok bising bising jara para bising tabuk lama paiya kho, twi maya kho, oro thangwi borok estimate khainai, borokni bagwi samung tangnai, Tiprasani bagwi samung tangnai, aboni bagwi bo tini o chief engineer office o phaiwi ang borok bai malaimani, meeting khaimani. Belai.